E silia le 3,000 tagata asiasi mai i Samoa lea na taunuu ai i le taeao o le aso i le uafu i Matautu. E aofia ai le pasese e 2,485 ma le auvaa e 1,063 o alii ma tamaitai mai le meli laupasese le Sapphire Princess ma lona kapeteni Paolo Rivera. O le tala mai le itulau a le kamupani vaa o gafa ma le taunuu o le meli i Samoa le Beetham Brothers. O faafetaia ai le Pulega o Turisi mo faafiafiaga, ae o faafetaia ai foi le aufaigaluega o le Samoa Port Authority mo le faamatagofieina o le siosiomaga o le uafu. O le aumalaga a le meli lea na latou afea Amerika Samoa ananafi, peitai ua latou toe maua ai foi le isi avanoa i le aso e faalogologo ai i talaaga o Samoa mai alii ma tamaitai o le Margaret's Tour, o latou taitaia pasi mo tafaoga. Masani ai lava e afea e pasi nofoaga faatonu o mataaga i le atunuu, ae o matafaga lauoneone i le atu Aleipata ma Falealili, i le atu Aleipata po o Falealili. E i ai foi pasese e nonofo i le taulaga ma feoai solo ai lava i faleoloa ae o faleaiga. O taua e le Beetham Brothers o se avanoa foi mo tatou tagata e faaali atu ai le talimalo a Samoa, ae o mafuaaga e tosina ai le turisi e toe fo'i mai e tafao. O tafaoga i pasi i tua e taliu mai i le uafu fuafua mo le toe folau ese atu a le vaa ma le taulaga i Matautu mo Fiti i le 5 i le afiafi a nanei. E valu vaega faapitoa o Sasa o le faamanatuina o le 20 tausaga talu ona faavae mai le toomaga mo e puapuagatia i le atunuu. Lea ua amata atu ai nei lava i tupulaga a Samoa ma le tauvaga o tusiga ata po o posters ma lauga mo fanau i le masina lenei o Aperila. Vaega lona lua o le masina o Me ua faapitoa i ai tauvaga o tusiga solo mo tinā. O le maketi e le vaega o Nofotane mo le aso o tinā. Soo atu ai ma le masina o Iuni e tatala ai le avanoa mo le Amazing Race faalauaitele 14 o Iuni e pau i ai. Masina lava o Iuni o le faigalotu faapitoa i Mulivai, aso 19 o le savali faapitoa. O le SVSG Forum i Samoa i le aso 20 lava o Iuni, atoaga o le 20 tausaga. Iuni lona aso 21 o le SVSG's 20th Anniversary Ball. O se avanoa lea mo tagata uma e pei ona taua i le itulau o le toomaga e feiloai ai ma paaga ae o uō a le SVSG i le atoa ai o le 20 tausaga o faaauau pea le auaunaga mo tagata o sauaina a Samoa, fanau, tamā ma tinā, ma faafetaia ai le lagolago fai faatasi o savalia ai lea taimi umi. O le autalavou a le AOG po o le Assemblies of God i Toamua Uta, na oo atu i ai le polokalame faalauiloa a le Vaega Faapitoa a le Matagaluega o Leoleo, le Community Engagement Policing, mo le silafia lautele o talavou ma le puipuia mai aafiaga o fesootaiga televave. O le aoga o le polokalame lea, ia iloa ai e talavou ona faaaoga le internet po o fesootaiga televave ma le faautauta i itu lelei ma itu e leaga o le initaneti, ae o le faalauiloa lea a leoleo ia iloa ai e le talavou le ituaiga o polokalame i luga o telefoni po o computers, ia iloa aloaloese i polokalame e aafia ai i solitulafono. Mai le itulau a leoleo o latou taua ai o se faiga lea ua gatusa ma galuega o faia faale-va o Malo i le lalolagi o lo o galulue faatasi ai ma leoleo e aoao atu faalauiloa itu e faaaoga ai le internet ma le saogalemu. Ae o le puipuia ai foi o le tagata ma ana meatotino i luga o initaneti, ma faataua ai le lipoti atu lea o solitulafono e tutupu i luga o fesootaiga televavave. Faapena ona o latou aoaoina atu foi auala e faapaaga ai. Ma fautuaina ia teu lelei au faamatalaga e te le manao iloa e le isi tagata. Aua le tatalaina fua feau e te masalomia e tau faavalea. Ae mo matua ma tagata matutua o vaaia fanau, ia mataitū fanau o faaaogaina initaneti. O nisi nā o aoaoga faalauiloa mo le autalavou o le AOG Toamua. Talalata mai le Ofisa Tutotonu o Faalavelave Faafuasei ma le Matuia, le NEOC, ua atoa ai nei le 23 o aso talu ona faamamaluina le Poloaiga ma Faalavelave Faafuasei mo Samoa aua galuega fesoasoani i aafiaga ogaoga o le eletise ua i ai nei. Ma o lo o galulue pea le NEOC ma auaunaga a le Malo faapea pisinisi tumaoti e fesoasoani i galuega faaleleia mo lenei faafitauli lea ua tulai mai. O le aotelega o lenei, o nisi o galuega autu ua maea ona faataoto ma o lo o faatino. Ua maea faapipii afi eletise e 5 ma ua ola uma ma o lo o fesoasoani i le eletise faasoasoa mo le atunuu. E oo mai i le Aso Faraile 18 Aperila, ua taulima e le NEOC talosaga e 10 e tusa o pepa faatumu ua faalauiloa atu i le aofa'i e lima talosaga mai pisinisi ma le lima o talosaga mai aiga taitoatasi. I le lagolagosua a le Komiti Faufautua mo Faalavelave Tupu Faafuasei ma le Matuia, le Disaster Advisory Committee po o le DAC, ma ana paaga, ua galulue ai nei ia le NEOC e iloilo totoa talosaga uma ua tuuina atu faatasi ai ma le faamaoniga o faamaumauga lea ua faapipii atu e lagolago ai le talosaga. O lo o i ai lava le talitonuga o le a i ai pea nisi talosaga e tuuina atu i le lumanai e tauala atu i auaunaga eseese o lo o galulue faatasi ma le NEOC, ma e faagata ia nei talosaga mo pepa faatumu lea ua faalauiloa atu i le Aso Faraile 25 o Aperila. O le tala toe tuliloa mai Saleimoa i le aiga lea na maliu faafuasei ai le afafine e i ai manaoga tumau i le faaiuga o le vaiaso na tea nei. Ua molia ai nei e leoleo le alii o masalomia le fasioti tagata. O lea ua molia e pei ona molimauina mai e le tatou paaga e i ai foi le gasegase tumau e maua ai. Ma o le aiga lea sa nonofo muamua i Tufulele, a o laitiiti lava le teine itiiti ua aafia le soifua. Na tetea matua o le teine alu lona tinā ma ave isi tamaiti, ma sa tausi faatasi mai ai lava e le grandmother lana tama lea ua molia, e i ai lona ma'i tumau, ma le afafine laitiiti lea e i ai foi ona manaoga tumau. O le teine e i ai manaoga tumau lea ua maliu, o le afafine moni o le uso o le alii ua molia. Peitai, ua faitau tausaga talu ona faasee atu le tinā ma lana fanau i Saleimoa mai Tufulele ma tausi faatasi ane ai lava e le tinā lea lona granddaughter e i ai manaoga faapitoa ma lana tama tama ma'i lea ua molia e leoleo le fasioti tagata. E tupu le faaletonu, ae o lo o i atunuu mamao i galuega le isi tamatama a le tinā o tausia le teine itiiti ua maliu. O taua e le tatou paaga, o le tamā moni lenā o le afafine. Na tetea lava matua o laitiiti le teine lea. Ma afua ai ona tausi faatasi ane ai lava e le tinā o lona tamā le teine itiiti ma le uso o lona tamā lea ua molia. E momoli atu ai faamaisega ma faamafanafanaga i aiga loto faavauvau. O tala na o lenei aoauli, manuia taualumaga o lenei foi aso Lulu.